Giusti di via, giusti di via, fatti una gara alà Questo papà Eh, questo qua, sempre quello grande Come vuoi fare l'aria? Bella Dario A tutti Bella, che sta Un saluto Basta, fa il video Madonna, ciao Ma, mamma Ma, mamma Portiera Cazzo da anni Da far Il mister è la giovane promessa Lui è il mister Lui è il mister E non va qui E beh E ne chiedi Seconda parte Che squadra rovinata Una squadra rovinata Aspettando Sira Ma quella non è ben rotta Ma, mamma Ma, mamma Ma, mamma Ma, mamma